E ta hopi importante pa nos kontinuá ku e kolaborashon aki ku a kana asina bon den e formato aki di un fundashon i ta p'esei awe tambe nos a logra e ora yega na un akuerdo pa nos kontinuá ku e aporte aki pa un periodo di 3 aña. I esei ta e akuerdo ku nos ta firma awe, pa asina nos por brinda tambe no solamente kontinuashon, pero konfiansa tambe na e sektor i na otronan i na e fundashon i su ekipo tambe, ku ATA tin pa sostené e programa aki pa e periodo menshoná. Pues nos ta deseá di gradisí e ekipo kompleto di Aruba Excellence Foundation, tambe e hunta pa e trabou desplegá i tambe gradisí naturalmente tur esnan ku ta hasi uso di e plataforma aki, tur e trabounan i oportunidatnan ku ta ofresé pa asina sertifiká i na final di dia mehorá nivel di servisio di tur esnan ku ta traha den e sektor òf pafó di e sektor tambe. Pues un palabra di danki i felisitashon tambe pa e logronan desplegá durante e último periodo i nos tin komo meta sigur diferente metanan pa ku ta reflehá kontinuashon di e logronan aki i por bisa ku tur esakinan ta mará na kantidat di sertifikashonnan ku nos tin den bista pa e próksimo añanan i por bisa ku ban bisa den un senario optimista kisas nos logra 3.000 persona sertifiká e aña aki, pues ta 3.000 persona aserka ku lo por konta tambe ku e konosementu. I asina nos tin metanan stipulá pa e añanan ku ta sigui tambe komo parti di e akuerdo aki. Pues un danki i nos ta konta ku esaki ta sirbi tambe pa esnan ku ainda no ta hasi uso di e programanan ku ta wòrdu ofresí pa nan ta konsiente di esaki i duna esaki e prioridat debido.